Aphan phone chekor nang nang la ha. Asonsi ang keding dedet malam. Are. Oh, kor kilo. Phone ta lele leke. Ba, koson lo ho. Ne arloso along le damji seta, ne rideng ta, tangka ta masap ta ave. Koson lo, anta arnisi hetsi kachethan tangdet le so arloso. Kosonsi nephan vangno ajatno pule nangpu tangdet ta kosonsi nephan non aphi ke lason phone le kor seta nang receive sedet titi ma lo ho. Ajatno ne nepei along poisa chohang dampo, so arloso along kedamji aphan. Gari bhara ta nangkokji apot, si nepei along chohang dam nang nang nang, long longle seta. Si choi ingchoipo, nepei along poisa chohang dam nang nang. Ne, ne, iphan kilu kere nai proman bo laso arloso. Ajatno seta nepei along poisa hang dampo. Ebon ke so arloso ahem pale la. Ning pajangjir arloso ta koson arloso kematha ne. Oh, sarbura ta. The-ang te kedam, the-ang te kedam non. Anta vangve. Kam lo ma kase det. Oh. Pi pensi kechopo ma la-an pin ke ho. Hem ajo vang kona menang jam lo. Lo, lo. Oh. Ya kam tong kedam dam. Thang, thang ta vanvelo. Bapai, theng kethum lok ma pilo nangke? Theng kethum le jo, o theng ave pin si ave le kejang pen. Nepo ke ante pai? Nangpo pi dat pen kedam vangve, konat tong kedam ne. Lang ma. So nepo hem dode tanglo pai la, kam itum the tanglo pen ke kam klemkle pinlo so nepo. Nangpo te lapulo, mo ajo lo kevang le. Pai ne nangphan ne son alam. Oh, nangphan no. Pine ti pai ne inut nangmunpi ne chingkilo. Anke lasi ne nangmunpi along kedamji aphan nephan poisa nanglodun tha. Ne nangmunpi Savina along kedamji pu anke poisa avedetlo si gari jangthu thai aphan nephan poisa nanglodun chom tha pai. Poisa ave, nangpo ne kam klemkle pin, kam ingdap de pin, ne konat poisa lo ma, ne ke poisa long thekthe, nangpo ne kasele abang thang akam ta klemkle pin, the-ang te kedam, the-ang te dam, ne ke na poisa lo ma, long thekthe. Hodai ta nangtum ke lapulo pai, nangsopo inutvet aphan ta nangchinghon he nanghanglo pote, kaita nangtum ke lason lo kaningjeji. Ne ke nanglong pi thekthedetlo, o nangpo detlo, nangpo vangvelang ke jonon anta. Ne ake-ong lang kehang kali mati pai, pharo pho bang ta me mati. Long thekthe ne ke poisa ave. Choklo ante, ne phone korpo. Ne nanglong pi thekthe. Nangpi nangnelo, ave pulo tangte. Oh, oh, poisa kehang thek tangte ta osomar ta he, apo le kesele pen, apo ta anta vangve, kang kang dapdun ya bak ta kali, ning angje mimi oh. Kaile phone call ta nang receive se, kaile phone call ta nang receive se, chulom het ke, anje si phone miss call nangpitha tha, ne laso phone en-elo pini pen ke. Oh. Ba, laso arloso nephan aphrang ke nangji pule non ke nephan lapu anset nangchongthui ke, bangtong kehoi kemai dolo ne, bangtong kachirung lo ne, anset pon ne ahem dam hamji. Sarbura sele ta hem dun ya vini ho, vang ne vangvelang ne ho. Oh. Hem dam kila ho ya seta. Hem tan kirchek yo, sarbura ta bang veli lo bon. Bang veli lo bon jo. Ini lo ta velo, hem ta ho. Ta chodang chom ta jun chom na lang ho. Oh. Ang biklem kelak ta. Ta ta nangdang pi vangvelo, sarbura ta non anta vangve. Mek tung chang dot ne. Sele ma sele pik apo. Mek yang tam dai so sarbura pi. Ayo. Tangka chuklar na lang ho. Pi buri bang alu bojo. Kam longle pon ne ke lo, ansi lo. Wah, na bang thele bo sarpi jo. Oh. Na, na si wah, kedam sarpi dam na. Oh, oh. Kedam mane hadak ho. Hala. Saidui lo jalo long dam rai ti. Thang akam thek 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 kang thang kam sudi bili le kedam lok lok lo ra hem le do tu tang de le. Tu ne ke ha kam damjui bo theng en dam damjui bati. Suli le mane akam do si damlo. Nana de supo ke. Konat to dam le, pidam e poisa nangkehang lok lata. Kopi aphan dilo ne? Nane ha piso hai long de i pulo ne pi ne. Gari yang pui tha i tang ho. Poisa nangkehang ke poisa pidun mo ve. Konat pen lo ko ma hem arlo sopi lo. Ita nan ke chinidun de ma hem sopi ne amen ta angthan the. Angthan the la poisa nanghang chon ave. Ne long pi thekthe ma ludun de de lo nang ta konat na tong dam ne kira. Ne dak kedam akam do si damlo. Hai supo atum na puji minute pen ta chinidetlo. Komat hem osopi lo. Koson ma kam keklem thek ma. Keklem thekthe ma. Keplang hem osopi ma. Keduk hem osopi ma sarpi nang ta. Hai saben pame tha. Chininedetlo sarbura mo van ham te ke chininelo. Nang kachininelo ta chininelo. Van ham aphi ke. Ma ke dikdarji itum bang si isungji. Ne ta tha chinilo peda se ba poisa nangkehang ho si ne ta gom longdun kira. Bilo, bike pen si dam i pu lam lo bo. Bike pen si dam i ta ho jang chu chu thai mo beda ta ho ne ta poisa 1 toka ta ave bo nang ta ri re pi ne mati. Ne ke poisa gari ke abar sai pasi chinine tha tovar pasi chininelo ho. On malam ekdom kam ta choklem dun thai ave. Bang longle contract le churi dun ta longle ke pulo. Nang ke hodai ta lapulo, poisa longle the, long the lok lo nang ke hodai ta. Ne lang jun nam lang. Oi ta, namo. Asomar lo ma, poisa nangkehang lo, kam ne klem ta kali. Pulo ne. Ne ke long kita thekthe, ya thekthe. Atas ne khela dam bom mo sarbura nang ta ludu khela bom, nang sobe poisa nangkehang lok le na. Ne ke long athekthe. Hem nanglipo la ha nangchupo. Mek nangjangpo the-ang te kedam, the-ang te kedam. Mang chothe. Ne ke long athekthe, ata thekthe. Vanglo po. Oh, vanglo pa. Dam longlo ma po? Chingki dam longlo nangmun pi pen. Oh, chetonglo. Oh, chetong chelo pa. Sona osopi ma ho de, ho keplang osopi ma, keduk osopi ma ho. Keplang ahem osopi pa, lapen ne ong ne ni atum ta nang-inghonpik nephan. Nang sop ta. Pik alam adi ho de, to kachingbar asap ta ave ho. Keplang pen keduk pu alam do. Pini lo ti pa, arloso abang ke non ke nephan kopi chonghoi lo ne asap o nephan nangkelang lapen nangkereceive asap o nangprekjat asonsi ne chetheklong ti pa. Tung e keduk apotlo laso apotsi abang ke pini tahai po. Ne laso pinso aphan le do ta nangpangreng thekthe tahai po. Lasi abang ke non ke la-an nanglang un-edet po. Kalang bon ti pa la. Asonsi nangkematha bon nephan. Lasi ili ke keduk pinak apot, ba keplang apot. Kemilai dedet apot, non nangkro pen iri bo mo, nangpu ta arjulong pute keplang arloso kevanri pusi nangpu ta nangpudet po. Kalang lo pa, ahok lo nangtum aphrang aphrang nephan akimi nangkethan alam ne karju thekthe pulo pa, non ke aphrang ke nephan nang receive pame seta non ke nephan asap o non aphi ke nangkelang nangpangkrevi asonsi do ti pa. Ne chetheklong ke. Tung e keduk apotlo po. Ba nang aphrang chingki bom ahut ke nang hem nangre nangchinidunde lang apotlo. Non ke nang hem nangre nangchini-etlo, nangpangreng thekthe, lake nanglang-ik the pusi abang ta mathalo po. Kalang lo pa, itum ke e keduk det kelak det apotsi abang ta arloso ta itum aphan ke duk det lak det pu ajoine si itum aphan ke nangkanghon nangkangjinso kematha avedet aphai, lasi itum aphan ke ajat le bi-un pusitame lasonsi nangkematha si itum aphan nangkebi lo kai. Lasi ne pulo ke, lang bang kedo ke asa ta chingbar bepo, lasi chingbi non, nangpu ke nangpu arlong lo ke, aning chinipo. Kalang lo pai, non ke ne, nening che-oipik anlo lahai alam nangchematha pen ma. Oi lang nepo, doji bang arnam nangpiji ho. Arloso ke ladet ke nepo, keplang arloso ke nang ne. Tung keduk atum ke, keplang arloso ke van nang nepo. Itum e kechongdat pinak apot. E kechongdat thek arloso nangji. E keklem thek arloso nangji. Kebi ke. Bang ke la keplang arloso ke vandet seta kam nangklem pi thekthe, nangdat pi thekthe. Nangphan lok si nangchonghong dingpo apotpo lasi. Van nangnelo, anu kaprek arloso chingki rong. De, nangning chepa-oi nangne. Kalang lo pai. Nangtum nangkethan alam pen ne karjuje pulo pai. Aphrang ke inglong asor arloso aphansi akeme, akeme pu hala aphan bang ke, non keplang kephi arloso aphan ne kachingki ke, non ke ne methang ne mekkri chibur lo pai, ning che-oipik anlo. Oi nangne, doji ho, arnam nangpiji ho. Tangta matha nangne, nangning cheparong pen klem ho dam ho, noi kedoji aphan le cheklem atik chodam atik lo ne, itum ta. Kalang lo pai. Pai nepo ke nasi dam ret lo ma anta. Konat tong dam di nangpo ke. Hem bang ave ma to dap pen ta. Kedap along o bang pen kedam na lo ne. Ha pu nangpi. Oh, kalang lo. Kopilo ko ho? Chethan sai ho. Kali po nang konatsi kedam ret ma pusi nepei aphan karju neke. Damde ne dam yo. Hala nangpunu lo jalo them dam di ko. Nepei nangkethan ke. Damde ne hok ta. Nang hem dode pinpin pute ma po. Dode mane la kam dokok si ne ta kedam damlo he. Hem si dokok kaita. Kali po nepei ta kesarpilo nang ta ison soni akam nepei ke-un akam nang ta klem do nangji po, hem do nangji ko. Eko lahai alam padobom ma. Nang konatsi dampo ha? Ne, po po. Kopi ya, Teron hem pu ma, Susu hem pu ha kedam? Tokbi hem ti po. Kopi akam lo ko? Ne, nangthan ta hingno, nangthanthe ta hingno ti po. Nangthanlo po. Arjulong te. Papri papra lo alam. Kopi koson pu ma? Nangpulo ti po. Ahem kedamlo. Amatsi non bang ke, aphrang ke nephan nang-inghonpik ti po. Kecho kejun ta thangthe. Ong netum an ta nang-inghonpik seta non ke nangmunpi kachekrongji bang. Non ke nephan nang respond pamemedet ti po. Lake sarpi theklonglo bo. Than-etlo. Aphrang pen nang chini pote than nangji ke. Than-onglo ba, nang ta hem dode, nang ta ison dak alam ke, sarpi konatsi sopo dam ma ta nang arjuje. Pin ke ra nang ta. Ne nang arjuje ta. Than pura. Sopinso tenge lahai ke, la-an asomar ke, an ahisap che-en re lo, so-arlo ape atum si che-en nangpo mati, osomar aphan ke hisap ke. Non the-o pije pusi ne ta hisap en-kri lang ma. Nang ta chepare meno, nang sopo do bo nang ta. Nephan de nangkoi hu nangkoi hu risa bra nang ta chepare no. Koson ma ko? Keplang hem pu ma ko. Itum pen chingbar be ko keplang hem asopi pu hai ke. Kalang lo po, ahem bang ke keplang ahem asopi. Seta non ke, aphrang ke, ko-an lo ne ong netum ta nangchinghonlo seta non bang ke, nangmunpi kachekrong abang si. Nephan nangchelang, nangchinghon pamemedet lo. Nangthanlo ke. Ante nang kopi pi la kopi tangka mahal la. Phone balance hoi thapilo ma? Thapilo po ahok pen. Okay. Anke nang ne kopulo anke? Bang nangchethan pri bo rat atum ke. Kalang po. Ke di ne nangthanlo mati. Nangpo ke nephan si nangpuji. Ne nangthanlo ke di. Ne atum ni pen ta ne nangthanlo. Nangpo aphan ta charli tha pu. Ne nangpulo, nangpo ke nephan si nangpuji. Ne nangpulo ke nangthan ta. Itum ason cheduk chehoman chit. Asonsi la chelang nangji ko, itum koson ma, kecho kejun long, kecho long kejun long, ason thakthak, ahem a-condition si nang ta lang nangji pulo ke. Kalang lo pai pen po, ne si kechokchelo nang. Halahai nang mek chepathe do nangne ke. Theklok mirak. Apule nasi milang mati ko. Nangtum alam nangpatepek ong pulo jirpi jirpo atum nangkebai nangkenem alam karju apotsi. Non ke ne methang si lason pu nangkok lo pai pen po. Nangphan ma lo nangkerapji nang korte, nangnivet ko nangjul mar lagi do ta kali. Kalang po. Lasi koson ma sarpi non mangke. Oi lang bang arloso langle patangdet lo pochoklo. Ne than-et pare-et lo. Tangtheji bo hala tok bihem asor ke. Bang hamheji bo, an alam cheseng nang ere ke kalilang bo. Nangke po. Ong netum aphan ke thang akoi pino. Oh. Te choklo. La kaprek le non bang ke matha thurong o. Kalang pai. Mane netum nangpe pen nangpo aphan ta. Nangkelang thek amun pi ason le nang bang chelang rong o. Choklo po non ke. Hai lam atum chingki bom chethan bom te. Ong ong po nang ta matha sung re po lasi ha. Dim le sang jon da. Oi da po. Da, sang mo po. De, pai pen po. Da. Kam kethe le lo. Osomar ta, nire lo sita bang, pito lasi kanyang sabura. Kepulang ma. Non aphrang abang ji lang bang la itum humania ahem, ahem itum a-condition ason thakthak le arloso pachiri thurong na, itum matha dore na por dolang mati sarpi. Itum ke polo. Itum ke polo itum ke. Nang ta kasele ta poten pen lo. Kasi bang ke. Nang pasiri lo sabura. Theklong lo. Oh, alo. Choklo, kepulang.